Myanmar Arakan state or bútore Mog Bormar zulumor cíkar óiye de héndilla Rohingya ókkolor azad ódde cántire wafes faibolla buli Rohingyar torfóttun hátiyar dóijje de dhai, ziba ARSA Rohingya Freedom Fighter ódde héndilla Mog hátiyar dóijje de dhai loi Maungdaw area modde din bodin lorai ókkol boni aiyér. ARSA r torfóttun Mog hátiyar dóijje de dhai ókkole ARSA r enzam diyóna mozlum Rohingya ókkolore beca beci zulum ódde target gorí diyanot Rohingya ókkol sintar sáñte, perecanir sáñte Arakan Times media modde report goijjé de híyanor fúañti Arakan state or bútore ehónor thaim modde héndilla ARSA r torfóttun lorai ókkol din bodin gorí aiyér, héndilla ARSA r torfóttun Rohingya ókkol beci sintar modde asé de híyanor fúañti dec bidecot asé de Rohingya dhai sóllugor sáñte mili Arakanor zobinor hókolla de Arakanor maa boinor zulumore bodola loi faribólla de zulum goijjé de hítarare sáza di faribólla buli beggúne mili ham goríbolla buli Rohingyar hátiyar dóijje de dhai torfóttun dec bidecot asé de Rohingya dhai ókkolore dorhas goijjé. Yián óiye de ARSA Myanmar report.